Togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira amo neng'ana y'ogoichania, nigo abamenyi korwa ase ekenyoro kia Motagara kegotoka ase eward ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo baboka nomoichano magega y'omong'ina bw'emiaka emenge onyakoba ogotoka agesungetie ase ensemo eyio. Koreng'ana amo nomogambi bwe sublocation ya ya Motagara nigo anyakoba okoenekia abwo ase boigo babeire bakoboria abanto chingaki batwarire ebirengererio koenekia ng'a onyora bare obosemia erio gwetanga korwa ase ebikore binga buna ebiga. Oroboti orwo nigo rwariganigwa nomoriki oito Fred Agari. Igo achete saa kumi mwane marogoba. Bono mambia nario omwana oye achicha mwane okondangeria. Omong'ina oyio kobwate emiaka emerongo etano na etano na etato, Nigo batiganete rituko ri'igoro amo nabamate, korende chingaki achiete nyomba mwaye, onde taiyo ochiete komanya ng'a nkerengererio ki abwate. Inche timanyeti ekerengererio achete koira, ekiagera iga antebetie buna agakaga nakorire obori, akamanya gontebia bono otarakora obori oche Jumapili, oche ochiche orusie obori abana bane banyore erongori. Inki? Gaki omong'ina oyo ogachete ageita. Emiaka emerongo etano na etano na etato, nigo batiganete rituko ri'igoro amo nabamate, korende chingaki achiete nyomba mwaye, onde taiyo ochiete komanya ng'a nkerengererio ki abwate. Koreng'ana ne riuko twanyorire ase omouko oye igo riabeire ri'ogoichana mono. Kero kende nabo omogusia atebete ng'a nabo abana bagosari, naende omwane nabo bakwaberwa. Omwana oyo oye okorokwa Robini, omaye nembori ng'a nairetwe ase are gokora egasi, naende akanyara koba gakogosa ororo. Ebe ng'a eng'eria eye iga are gocha goakana nere arora yabete enene, kero kende ogere bweita. Koreng'ana nomogambi bwe sub-location y'Enchoro Richard Mwenche Gichana, nigo abagakoerera igoro ye riruba arusie ase omoguko bw'eyanga yaye, buna omwana oye Robini amochandire ebirengererio kobwatekana nogotama kwaye korwa nka, erio gwetanga tabe kobiara. Ase bono nonye nomogambi ababoririe abanto bonsi gwetanga nebirengererio ebinge, Naboigo okoboria obosemia korwa asonde, erio gwekonya na kwerusanania korwa ase ebirengererio buna ebi ebibe bi'okweita. Bono oikire korara. Nare goadvise abanto baito ng'a ekero omoitinyano bw'ebirengererio ochire, gose ekero ebirengererio biabeire ebibe, neganeirie at least abanto basanga ebirengererio amo na abanto bamwabo, erinde basemania ase obuya na abanto mbakonacha ekina buna eke iga Ellen omong'ina Ellen anachire, getari kiya ase ekenyoro. So nare goadvise abanto baito abake, abanto baito abanene, ekero ring'ana riachire buna eri, tema korigia obokonyi goetera nonye ase chiofisi chiaito, nonya nintwe nabo tokobasemia. Saba oyominto sure ase engencho omong'ina oyo ararire, naende eyabwenerete oche oikaranse nefamiri, oikaranse mokwane amang'ana y'efamiri kipamoja, erinde twensi pi totware omorembe, omwana oyio Robini acha koenia ng'ina kiagera ng'ina iga arirete, oteba ng'a omonto ogerire nasirire, Robini one ase engencho araire isiko, atana kororokana ase amatuko aya onsi. Ginkoripotera egetembe korwa ase ekenyoro gia Enchoro sub-location egotoka Motagere ward ya Bosamara ebunge ya West Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira. Inche Fred Agari.